Talo Feau Toetu leli. Talo fatu le tatou no masani. Tatou Aulotu yon tulang falupe. Talo fatu woma au me mai mapaanga le tatou page nei. Talo fatu le swafa manu malo tatou ali o Yesu. Yes o Toetu leli. Le ngang faaftaile nei vaveao. O Toetu lo tatou ali faola. O mai ale tunga mau. Ya le ua mawale manu malo ina ua Toetu o ia na ile maliu ya maleoti tatu talo matu fala talata tu le ngang fia le ngang al faaftaile tua le neiva veao wa matu teritonu o se alofa tele o e faia le ua tau lunga le neiva veao ma le nei taeao ma le nei aso ia le Toetu manu malo la o fio maleoti ma le tunga mau sa matou momoe ma lo matou whaanoa noa au tanu mia la o fio le tunga mau au matou fia wa wala whaini nei tai au matou lo Toetu la o fio vi ia la o fio ia fio soani nei tu la o matou mafuta atu la o fio matou mafau faulo loto ta o nei aso le Toetu la o fio le asa fe au o le tala le lei e moli mai moi matou fa manuia mai e ala ya Yesu la matou talo amene. Ole tusial nei aso e sa malfasi no ngal faita waso Mataio mta o pelu so malvalu e alo no fai upu mua e fangata el fai pesfulu ala o to atua nai fai upu fa fonga mai e fion pa ia al tato ali Mataio luasu malvalu fa tau nei aso ua mavael sapat ua tafa ata o le lua yaso o le vai aso o le vai sapat ona watu ile Maria Magdala ma le isi Maria e asi tu nga mau fa upelua fa autofoi o tole mafue wa na luifo le angelu le li mai le langi ia wa haluatu wa furi ese le maa mati e ona lunga o po tolu e pe o le wila lona tino mai ma ona ofu wa sina pe o le kiona po fa te mu foi ma te tau ia te o ina leo uli ua ila tau pe o tangata oti. Ia, ona whaasalo lava leo whai upo e lima, ia whai upo e ono, whai upo e fitu. Ia, se o lava ele whai upo se fulu o lo whapea, on whitalai mai e leo Yesu ia te ila ua. A olu te mā te tau, ina o atu ia, o te tau watu ia uso, ina ia lātou watu Galileia, lātou te iloa mai ia. Whamanuia mai le tua ele tātou whaitau mwhanongolongo inisi o na fionga o whaatau mo nei aso. Ia o le whamaumonga lea le whaivangenia o Mataio. Ia e tusama le Toetu o le tātou ali o Yesu tau nei whamanuia le tua. Tātou whaitau mwhanongolongo tu mai o tēra na vi inga. Ia nei maso o mai o le whaavavau. Amene. O le whaiupo e ono o le Mataio le sa tātou whaitauina Mataio le sumalvalu. E whapea. Ele o i nei o ia, a wā o Toetu mai o ia. Ele o i nei o ia wā ua Toetu mai o ia. Manato le whaitawaso pe o nei ai, o le o tawhata i le urua yaso, dawn in the new day, o tawhata i le urua yaso. A whai e te whamatala ina ia maupo le leile tala le sa whaitau e tātou mani mātai. Ia o mawai le whasatau no Yesu, mawai fo le ia lea fo le sapati. Ia le ua o i le waweao le ua to i Maria ma Maria. E o le tunga mau pe whenga masani. Ia o lululu mafui e tonu watu o lululu mafui e wa umana fuli e sela maa. Mo i loa le angelu e faulinga popula, faulinga tino ese. E au whaatonu e le angelu, e o e tau leo so i Galileia. Ia, na o e leo Maria, pe tau te ufitau i ma Yesu. Ia, o wheiloa i mutala noa, ia ona te polo ai fo i leo Yesu, e o e tau leo so. La tau te ufitau i Galileia. Ia, o le tala na lesa tato ufitauina. O le atuanga o le tala, o le whaatau i a Maria. No la watu tunga mau,
ia ma le fitaia i ma le angel ia ma le fitaia i le ma le li o Iesu a faila o le tala le sa tatou fitauina ia o le fufuanga mo le tatou mafufonga faaleanganga tatou mafufonga mo ni mea tāua mai le tala le sa fitauina tolu ni mea tāua o manatu tatou te mafufau ia ona failo le o tatou aonga la se manatu faaleanganga mo tatou tolu me tāua o lo iai fa maumaunga le o le me tāua mua o tāua e Mataio fa mai ua tafata e fa upu mua o mawai sapati tafata o le ulu ayaso o le vai sapati ua tafata o le tafawata pe oni silafia le o se ngai o inga le whaia mea e lua o le pongsa malama o lea ua whatua maea o na saausi le ngā luenga le pongsa e ufitia le lau ele ma mou atu le malama o le tafa wata o le fete na inga le o le pongsa malama wa o lea ua mata o na sosofa mai e le malama ia le pongsa wa mata ona ngai mai le ao ma le malama na whaia le atua o le asofo wa mata ona ngai mai tu le e se le pongsa mai le lanolangi ila e tāua i le mafaunga le mele whi mai e le amatanga le o le tala Mataio awa o lea na tātou o esa mai mita upelua suma le fitu ina o whasatau ina Iesu tu mu le pongsa pongisa le lalolangi pongisa ona o le whanoanoanga pongisa ona o le matautia o mea na tutupu i le whasatau ina o le tātou ali a lea lau whai mai le amatanga le mataupu le lusu malvalu o le toi mataupu foi lea o le Mataio mata ali whai mai ua tafata Rona winga le wata o mai Mataio a mata lava i le ngaluenga le atua o le tafi maalia ese o le pongisa ua o mai le taimi o le malamalama nga i ese le pongisa mana whainga aya nga i mele malamalama o lona winga i sa au te tele o loo iai wa mata o na nga i mele malamalama o le ola Feau le ua o mai le whailongo le aso Feau ia una i maalia ese mai e titina ese, mai e tūlei ese le pongsa o le oti. Ia, mawhawalan tātou mawhau ia le mānei o le amatanga le Mataio. I le whai mai ua tafa, ia ata. Te na inga o mea lua na whai le atua le malamalama pongsa, wa mata o na malosi le malamalama. A le whailonga le o lea o mai le matau puatoa lea. Te o mawhai o Mataio wha malamalama mai leo ngaonga o le malosi o le atua, le malosi o le malamalama. Leo a mata o na tafa mai, le malamalama, a mata mai la le whaamatalanga lea. Tala i whinea na o e asiri tu ngā mau, me mua na tā ua tātou te mawhau ie. Melo na lua. O le upu leo le lulu ina, i le mawhui, e whai upu e lua le tā ua e Mataio pe sa tātou whitau ina whaauta fo. Ua tō le mawhui e tele. Whaauta ua tō le mawhui e tele. Ua alu lava le whaitaunga leo le vai aso pa ia o le whaamaumaunga Mataio. O whaonga e Mataio le upu leo le lulu. Le huina tā ua i le whiau o le laupama. O le o mai o Iesu malana malanga whaatupu i to tonu o le ai Jerusalem. Mana vevesi ai le ai o Jerusalem. O le upu le sa whaonga ina le vevesi o le lulu. O le lulu ina o se mea sa iai o se mea uofi mai. A tu mai la i le tala le Mataio wa tafa talo na winga o lulu ina le pongisa wa mata o na sau le malamala mai una ese. A le lulu le na le fubu a mata ai. Ia le whamatalanga le Mataio wa mata wa lulu. Whai mai e watu ia tina ia e asile tu ngā maureli. Ai ma le lulu wa lulu. Le mafui lulu wa tafa hata o le aso Feau o le upule o le lulu le fui sa pe ona ta wa sa fa nga ina i le upule o le vevesi sa translate le upu vevesi no winga wa fa vevesi ina le ai Jerusalem o lulu ina ai sa langa o le o atu
ia le mana o le atua. O le upu foi le alulu. Le foi na whamauina e Mataio na mataupu e lua, e le mataupu e valu. A le foi upu e lua suma le whamana tua foi le teimile na o Iesu ia mauna so o le waa. A e tō whāle li. Peita iane waangi ma losi le matangi, waangi mai le whaa. O na wheme mea e lo leo, o na au so o mai nā tau na o. O le upu na fui whao ngai na le Mataio le mataupu na. O le upu na o le lulu ina foi le ta uai, o le lulu foi na lulu ai, le ta uai o le wha no winga. O le wha matalanga i o e Mataio le mea na i le wha na angi o le wha. Ai whao ngai le upu le o le lulu. O le lulu lana le foi na wha matala i le lato Iesu i Jerusalema e lulu ina i le ai, wanga lulu le ai. Le foi lau wha matala ina i le Toetu o le li. Ai lulu ai le mafue. E fōringa mai o lea o mai le tala lea Mataio le upule le whaangaina so e Mataio le upule le lulu. E fōringa mai o le lulu e whaailoa mai le mafui. O le mafui e fōi le o le lulu ina o le ele. Ia, o le wha, o le lulu ina o le ea. O le sami, i le sou. O le lulu ina o le sua sami no na winga. It's something has to do with the power that intervenes. The power that intervenes and it creates this chaos amongst the things of nature. And I find le whaupunga whapalangi le ta'ua, le stanga tsutu, wha mai o le commotion. O le upule wha matala e Mataio, le lu o le mafu e le Toetu o Iesu, le lu o le ea ina ua, le savili ina ua, angi ne wha. O le lu o le loto le tangata ina ua, o atu Iesu Jerusalem. O le wha mai, it's a commotion of land, commotion of the sea, commotion of the air, and commotion of the heart of man. O le upu foi la le o le lulu, le foi whaangaina, le foi upu le wha, le melen sa tato foi tau nunu, whamatale mātai. Whai mai na ua vaai atu leo le tu ngā mau, vaai atu le tino le angelu, leo e pupula ma tau tia o na lava e pio le kiona, e pupula me ona whaulinga. Ona whai mai la ia lea, wa māta tau fo, wa māta tau, wa te mui la tau, ma ua mata tau fo i le popula me le angelo. A le upula na fai na le mata tau. O le upu fo ia ne fai le lulu. Ne fai i le lulu o le vevesi, lulu o le mafue, i le lulu o le fa. Le fo i le ufa matala i le reaction. Le reaction a leo ni na uha mai na ua vaai. Ua vaai atu le angelo oka. E pupula winga ese o na lulu wina i le matau ma le fefe. E lawa matau tatou ai i le tala Mataio ma le whenga patino le a Mataio. E tele ina whaongaina le upule o le lulu. Le upule o le seio i le whaele. O lo na winga le. E peina o le wau mai e Mataio le upule i le tala o le Toetu. E tau mai ai. Le la wa lulu mo i la wala. Ina ua o mai le ola. Le o lulua, whatua umana lulu i le vevesi o tangata i whenga loma man wha moa ino Iesu. A le ala o lulua wa, o le ua momotu e le atua le oti. Ia, ai toi so e ala i le ola. Ia, o le milisila na me tā ua i le tato mawhau i le tala le o le Toetu. Whao ngā ina la vai Mataio le upulea o le lulu ina. Ia, mani mea lona tō. Tato mawhau iai, o i lato o le whewhewhe, o le anganga o le whewhwe, whewhwe ma le matau. Le whamatala e Mataio le tala lea, ina umon whawhelo ai le angelu. Ia Maria, o le umo mwale na whai aua lua te matatau. Ina ua whailoa i manmule na whai Iesu, whailoa i ma whai tala wha whio fo inga, o le tala mua whai lea Iesu na whai, aua lua te matatau. Mere le ta ua i Mataio, there's a lot of fear in the context of the story. Awa le whatua umalawa na mōni mauina e tangata, mōni mau whai whawhine i ele mata utia o le violence. There was so much violence. I le whaasa tauro ina o le tātou leo Iesu. The way the soldiers went about ili sasaina o le, the way they nailed him on the cross, his hands and his feet,
Ila wala na tatu ile sa tauro le wala fa e lunga e o ile li ona tinga. It's a lot of violence. And natural la vala ya Maria of a finde. Ila la to va ai me fa pe e sel mata utio le fa mo ino le fa sa tauro ino le li. Ala fa me o atu le tu nga mau e o atu malato loto e fefe ile. E fefe ile matautia o le mena mo le mauina. Le matautia o le vai a Yesu a siringi lunga le vale langi ma le langi. Matautia o le mo le tu la fo ina e wisa i tangata fe anu po. Matautia o le mena mo le mauina. E malie o le feilo inga le a Yesu a fa fine ia. Aua lua te matata. Aua lua te matata. E lova fea na matata u fine ia. Le menita to feita uina nei fe upo e valu. Upo e valu na fe mai. Ono esele o Maria ino fai atu le yele angelu. O e fai so e o kalilai ale la watu le li to te feilo ia. Na fai mai la fe upo e valu. O leo ese mua e vave. Lua e fefe. Tolu e tau fetuli. Fa ia o le fia. O upo e fa ilo mai ai, there was a lot of fear in these women. Na vave, asia na vave ona fa tele ina o sina ngai fefene te o mai ni fita. Fefene te o te fia o le mele o le violence le na ai les farele. Fefe le o ta o e Mataio o le fefe. Tau fetoli. Ina fa nati se yo le melo ye sa ngale mu fa ilonga la lena. Na matua mata tau lava. Na itinane. Ma na ye le tala le leile o mai Yesu. Ina ua feilo I matinane ne mafai atu sio o alofa. Sio o alofa. No na winga ia manuia. Ea ona maile ona itinai e to olua waifo mai ate ia. Ona fai atu lolo le aonga le a Yesu. Aua lua te matata. Aua lua te matata. A fai sa lua fefefe le so fareile ona o le matu ia o mena mo le mawina. Aua lua te matata o sia. Ele anga o le ua o mai. Ia le file mu o le atua. Aua lua te matata ua o lea ua to I lalo le violence of the Jews and the violence of the Romans. Aua ala lato mele na failo lato ta ofi ma le faasa ma le tapunia o le li I les farei. Lea ua leaonga. Lea ua leaonga wa le wato e tu manu malo mai o ia mai le oti ma le tuunga ma ua defeat le purpose na lai ona tuu I le sa tauro ina ia fasioti. Aua lua te matata. O le whiau le o le Toetu mo tātou. Ingo fia I o le whiau e Yesu si la fia le le li wa matata. Ua fefefe o na tangata. Ia o lua matata. Le anga o le Toetu o le li. Le ua whale au ngai nei le mena whai Roma. A whai tātou te whesili, a whai o lena I loa Roma wa toe tū le li. Ai se ana le toe o, ai le malo Roma toe su, e mai la ia su, e mai se toe whasa tauro. A whai la na whasa tauro mua, a le ele I ma whai au na tāo fia o ia, o le o toe tū, toe a mai la se toe whasa tauro. Ai se ana mena la ia na le toe o, Roma e toe su e mai. A whai o lena I loa e le lotu I utaia, o lena maliu le li, went through the process of suffering and he died. A whai o lena I loa, a lewa whalongo toi tu, la mena le toi ho, toi mai toi moria la. Ia. O ila ne I loa ai, o le manu malo, o le na, o le li o Yesu. A wai te fiu e su e le tala whasol pitu. Ere o ia se mau whapea, sa toi nau Roma o toi mai. Toe pu e mai le li u whalongo toe tu. Toe pu e mai na, wa le ai fofola o la tau lima. Awa o le ana anu a Yesu, I le tunga mau, ma le whawhano o lima o pilato na tele I losa me le angai.
Tono le fesili la le sa fesili roma. Fai o le tato va ai le sfarai le o matua tau o maliu o uma le ola. Fai o nai tu o ai la le toa manu o la alu to pu e mai. O ai le toa manu. Fesili foi la ne ono fai le o staula. Fai o le na va ai o ma ai le la lolangi. Ile matau tia o le fa mo aina o le li malona maliu. Fai o le o tu o ai la tato la to helu to falat. O ai o tatou la te pu mai. O le whamao ninga le nā o whafola o lima o le fili. Wa i loa e le te mwhai ona te whai. Awa o le wa convince tangata ne, wa convince loma, wa convince foi le lotu yu tai le ai. Pe whase lau an tatou whaia e le mwhai ona tau fia. E le mawhai lama ona tau fia leanga o lewa ilo nei e sa oa. O ia lava o le atua. O ia lava o le manu malo. O le whi au lea o le tala le lei. Mo tātou. Tātou mo le mawina le mata utia o le mea na o i le lia. O ia o mata every year o te mata mo mawhau ai e whai o lo talofa o lo tate lia. I le mata utia o le mena o iei le li. Le au Toetu o ia. O lana wha ma whananga nea. Au atu te matata. Au atu te matata ua wā. Mele isi mea. Whai o le oti o le mea tu pito lea sa tātou wha pole iei. Le o Toetu le li. O le whaito toa vole nā mo tātou. Tātou te Toetu tū foi whatasi mai a pe awhai. Tātou te talia ina o ia i Samoa. Ma le whatua tua moni. Ia o le whaau lea mo le tātou nu. Tātou whatua tua i le li. Tātou whalongo. Le u whetalai o ia. Awa tātou te mātatau. Ai fai lea ma fautuanga mo tātou pipi I mau ia te ia. Awa a fai wa Toetu o ia nei le maliu maleoti. Tātou te Toetu tū foi whatasi mai. Pe a fai tātou te talia ine le Samoa. Ma le whatu tua mai. Tātou te talo. Lea tua o le Toetu. O mātou whawhitai. Awa o leo a whasopo loa le ola. Ua ulu whafo mai le tuunga mau ma le manu malo. Lo matou manu malo foi lea. Pe a matou talia le Samoa ma le whatutua moni. O matou whawhitai lava. Le taulanga na e saunia. Le ua taulau o le whamoe. Le ua awa noa ai. Le ola e whaavavau mō matou. Awa sa e tau ave o matou on sala. Sa e tanumia o matou on sala. Leo e Toetu manu malo. A whetai. Whetai e o fionga wa o mai. Whamanatu mai pia e matou. Ina i o matou loana muri tui. Ma muri tai. Iala wa e saunia matou te o lai. Whamanuia o matou nuu le nei aso le Toetu. Silo na lui tau ina I matou. Iala wa fina ngalo matou te sava wali e wa o matou manuia le whamanuia o matou nuu nei. Whamanuia nei a matou o ma ainga. Samoa matou nui mamao. Whamanuia le nei le lolangi. Whamanuia le kale siolo tau a veina le mau o le Toetu. O le matou le ngalea. Nea la lawa ia Yesu o le matou li ima le matou whaola. Amen.